Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэри күнүскү таһаартын көрөҕүт. Студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ Уһук Илиҥҥи экономическай форумҥа эрэгийиэн экэниэмикэтэ сайдыытыгар нэһилиэнньэ олоҕун хаачыстыбатын тупсарыыга түөрт өрүттээх сөбүлэҥ түһэрилиннэ. Госдумаҕа салайар компаниялар сылын ахсын отчуоту туттарыахтаахтарын туһунан саҥа сокуон ылынна. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Раиса Захарова төрөөбүт Горнай улууһун солоҕонугар кини аатын үйэтитэр түмэл үлэлиир. Уһук Илиҥҥи экономическай форум үлэтин үһүс күнэ эргиэн экэниэмикэтэ сайдыытыгар нэһилиэнньэ олоҕун хаачыстыбатын тупсарыыга туһуланан ыытыллар. Ол курдук Арассыыйа Минвосток развитие тэрилтэтэ Саха Республикатын бырабыыталыстыбата Уһук Илин Арктика сайдыыларын корпорацията итиэннэ Норд-Гол компания түөрт өрүттээх сөбүлэҥ түһэристилэр. Ол курдук аныгылыы тутуулаах хайаны байытар кэмбинээт тутуллуо, 300 үлэ миэстэтэ тахсыа. Инфраструктура сайдыытыгар саҥа кыах үөскүө. Саха Республикатын бырабыыталыстыбата хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү бырагырааматынан тутуллар эбийиэктэри ураты болҕомтоҕо ылар. Ол курдук бүгүн 224 сыл түһүмэҕэр хойутаабыт тутааччылары кытары мунньах ыытылынна. Манна бэдэрээттээх тэрилтэлэр үлэ хаамыытын дьиэлэри туттарыы болдьоҕун иһитиннэрдилэр. Эбийиэктэр сүрүн чааһа бу сыл тэнньэһэтин ыйыгар киириэхтэрэ, барыта 215 элбэх квартиралаах дьиэ тутуллара былааннанар. Бүгүн былаана бу штабка уон бу быйыл киириэхтээх дьиэлэри үһүйбэт сыллаах этабынан көрдүбүт. Араас туох строительнай готовностаах объектар. Онуттан бу сотору сорох объектартан үлэҕэ киириэхтэрэ. Ол гынан барантан ристаах объектар бааллар. Олору подрядная организацияттан мералары ылыммыттарын туһунан дакылааттаатылар. Материаллар миэстэтигэр баалларын, туох инженерный туох хааччыллыыга барытыгар холбонон бэлэмнэнэн тураллар диэн. Госдумаҕа салайар компаниялар сылын ахсын отчуоту туттарыахтаахтарын туһунан саҥа сокуон ылынна. Сокуон күүһүгэр 2026 сылтан киириэ. Ол курдук салайар компаниялар мантан инникитин олорор дьиэ уот коммуналнай хаһаайыстыба судаарыстыбаннай информационнай систиэмэтигэр үлэлэрин таһаарар буолуохтара. Сыл бастакы кыбаарталыгар ааспыт сылга элбэх кыбартыыралаах дьиэлэргэ кэлим үлэ толоруутун учуоттуохтара. Токумоҥҥо хомунаалынай өҥө сыаната дьиэ өрөмүөнүгэр, көрүүгэ-истиигэ туох үлэ барбыта суруллуо, бу даанайдар дьиэ олохтоохторугар көстөр буолуо, саҥа сокуону олохтоохтор салайар компания үлэтин сыаналыыр кыахтаныахтара. Ааспыт сууккаҕа эбии икки ойуур баһаарын муруорулунна Саха сиригэр бэҕэһээ Таҥаарга айаннаах икки ойуур баһаарын муруордулар. Бүгүн сарсыардааҥҥы туругунан Дьааҥы, Кэбээйи, Дьигээн, Өлөөн, Өлүөхүмэ, Уус Алдан, Орто Халыма уонна Томпо оройуоннарыгар 16 563 га иэннээх 14 ойуур баһаара умайар. Мантан Дьааҥы улууһугар 195 га биир уоту төгүрүйдүлэр, баһаары умуруорууга 281 киһи уонна икки техника үлэлиир. Киэҥник биллэр БЕ-200 Альтаир амфибия сөмөлүөт Россия двигателлээх көтүө. Маҥнайгы тургутан көрүүнү кэлэр сылга былаанныыллар, санатар буоллахха сөмөлүөт дьону таһаҕаһы тиэйиитин ураты, өссө баһаарын буруорууга көрдүүр быыһыыр эпэрээссийэҕэ солбуллубат техника буолар. Сэдэх Альтаир көтөр аал өрүстэн 15 секүндэ иһигэр 12 тонна ууну баһар кыахтаах. Билиҥҥи быһыы-майгы кэмигэр дойдуга таҥыллыбыт бэйэ двигателлээх көтөр аал национальнай куттал суох буолуутун хааччыйа. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Владимир Ларионов аатынан Майа агро хайысхалаах орто оскуолата тыа сиригэр оҕону үлэннэн иитиигэ сүрүн болҕомтотун уурар. Бу саас оскуола салалтата уонна Афанасий Борисов слайдшлаах Куолас тыа хаһаайыстыбатын кэпэрэтиибэ кыттыһаннар сэлиэһини бурдук ыһан боруобалаан бу күннэргэ хомуур үлэтин ыыталлар. Агрооскуола оҕолору үлэнэн иитии сатабылларыгар үөрэтэр сыаллаах сыллата тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар саҥа хайысхалары киллэрэр үтүө үгэстээх. Быйылгы сылга саҥа саҕалааһын быһыытынан оскуола бу саас Куолас бурдук хаһаайыстыбатын бааһынатыгар сэлиэһинэй бурдугу ыһан боруобалаабыттара. Маныаха биир гектар сиртэн ортотунан икки туона бурдугу ыларга суоттаналлар. Быйыл күн-дьыл этэҥҥэ туран, бурдук үүнүүтэ үчүгэй көрдөрүүлээх буолан, бу күннэргэ хомуур үлэтэ үгэннээн, үлэ үтүө түмүктэрдээх. Хас биирдии тыа оҕото бу биһиги сиир килиэппит остуолга кэлиэр дылы кини хайдах ыһылларын, хайдах көрүллэрин, хайдах хомулларын, онтон ыраастанан, мельницэлэнэн остуолга кэлиэр дылы кини тугун барытын билиэхтээх диэн оттон биһиги оннук сыаллаах-соруктаах бу ыһыыны ыыттыбыт. Бааһынаттан комбайнынан хомуллубут бурдугу КАМАЗ массыынаҕа тиэйэннэр тута оскуола гарааһыгар аҕалан сүөкээтилэр. Онус Б кылааһын үөрэнээччилэрэ бааһынаҕа барсан, үлэ-хамнас хайдах барарын илэ харахтарынан көрөннөр, уолаттар бурдук сүөкээһинигэр күүс-көмө буоллулар. Биир класспыт доҕотторбутун кытта пшеничный поля кэллибит. Хайдах манна үлэһиттэр үлэлииллэрин, хайдах ыһалларын хомуйалларын иин билэ көрө. Олохпутугар бастакытын диэххэ комбайн үлэтин көрдүбүт. Хайдах бурдук хомуйарын. Агрооскуола үлэһиттэрэ мантан кыһын бурдук продукцияларынан үгүс көрүү быыстапкаларга, дьаарбаҥкаларга, ону таһынан үөрэнээччилэри араас научнай чинчийэр үлэлэргэ кытыннарыахтара. Инникитин оскуола сири кытары үлэни салгыы күүһүрдэр, күөх үүнээйини өлгөмнүк үүннэриини сайыннарар киэҥ былааннаах. Зоя Герасимова, Мэҥэ Хаҥалас, Майа. Үүммүт үөрэх дьылыгар Арктикатааҕы агроуниверситет устудьуона 900 киһиннэн эбилиннэ. Ол иһигэр Арассыыйа дьоруойдара Алексей Петров уонна Андрей Григорьев зоотехния, агроинженерия салааларыгар киирдилэр. Билигин аграрнай кыһаҕа 19 хайысханан тыа хаһаайыстыбатын идэлээх үлэһиттэрин бэлэмнииллэр. Ол курдук агродумнары, технологтары, зоотехниктары, ветеринардары, ойуур хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин үөрэтэллэр. Быйылгы сылтан агробизнеска факультетын тэрийдилэр, онон бу үөрэх дьылыгар агроуниверситетка 3700-тэн тахса устудьуон уһуйуллар. Билигин саамай интэриэһиргиир уонна инникитин кэскиллээх диэннэр бу информационной системе технологии диэҥҥэ олонно ордук конкурстаах буолла быйылгы үөрэх кииритигэр. Ону таһынан биһиэхэ бу сири оҥорооһуҥҥа землеустройство и кадастр диэҥҥэ олонно үрдүк конкурстаах этэ. Орто баалларынан көрдөхөттөн игеннан биһи көрдөхпүтүнэ 49 сыл иһиттэ бу университетпит үрдүнэн экзаменын туттарааһын бу бэйэбит университетпытынан ыытыларынан онно биэһэн алта сылы икки бырыһыан. Саха Республикатын үтүөлээх ырыаһыта Раиса Захарова Горнай улууһун Солоҕонугар күн сирин көрөн, саха музыкальнай искусствота сайдыытыгар улахан кылаатын киллэрбитэ. Кини аатын үйэтитэн билигин Солоҕоҥҥо түмэл үлэлиир. Онно биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Раиса Захарова көмүс куолаһын иһиттэххэ хараххар хатыҥнаах чараҥ суугунуур, сир симэҕинэн киэркэйбит хонуу кырдал ойууланар, күөрэгэй ырыата сири-дойдуну уруйдуур. Талааннаах ырыаһыт төрөөбүт-үөскээбит иэримэ дьиэтэ билигин түмэл буолан айымньылаах олоҕун арыйар. Манна барыта уруккутун курдук. Бу хоско Рая кыыс олорон кэрэ дьүһүлгэн алыптаах иэйиитигэр уйдарара. Оскуолаҕа сылдьан манна дьэ ыллаан кэнсиэркэ кыттар буолбутугар били бастакы сыанаатаххар ырбаахытын ийэм бу массыынанан бэйэтэ наһаа үчүгэйдик кигинэйэн ыллыы-ыллыы олорон тикпитин наһаа өйдүүбүн крепдешиновай таҥас этэ. Ойор күннээх оҕо сааһыттан туттубут мала-сала, таҥаа-саба сыа-сым курдук хараллар. Рая амарах аҕата оҥорбут туумбатыттан кинигэлэрин таһааран уруогун ааҕара, форматын кэтэн оскуолаҕа тэбинэрэ. Бастакы кылааска киирэригэр начальнай кылаастарга кэппит формата. Ол хаҕана инник били маҕан саҕалаах, өссө маны бэгэччиктээх буолуохтаах этэ уонна ити паартык итинник кэтэн үөрэнэллэр этэ. Эдьиийин олус күнүүтүк санаан Розалия Михайловна бастаан кинигэни бэчээттэппитэ. Онтон былырыын Солоҕон нэһилиэгэр аҕам саастаахтар лааҕырга мустубуттара. Дьэ ити кэмҥэ дьиэни сууйан-сотон, сылаас тыыннаан, матырыйааллары мунньан, киһи сэргии көрөр түмэлэ оҥорбута. Били мин эдьиийим улаатарын саҕана пластинка диэн баар этэ. Онно дьэ арааһынай ырыалары истэ-истэ ол ырыаны наһаа үчүгэйдик олох туох түргэн бааты үөрэтэн ыллаан киирэн барар этэ. Инньэ гынаммын ити биир аймахтарбыттан Кытыл Дьураттан туох хаалбыппыт радиола. Оннуттан ити пластинка уурдахха тыаһыыр. Солоҕон нэһилиэгэр кэлбит киһи Раиса Захарова түмэлигэр сылдьан талба талааныгар сүгүрүйэр. Розалия Михайловна ол онтон санаата сырдыыр уонна тапталлаах эдьиийэ төрөөбүтэ 75 сылыгар альбом таһааттарар баҕалаах. Кыра-кыратык материаллары онтон-мантан булан эбэн көрдөрө туруохпун баҕарабын. Дьоннор кэлэн сэргээн, көрөн-истэн, ахтан-санаан ааһаллара миэхэ наһаа үчүгэй. Саха сирин музыкальнай искусствотыгар Раиса Захарова сүппэт-оспот суолу хааллардаҕа. Кини сөҕүрүйбэт талаана үгүс киһиэхэ кэрэни саҕар, үрдүккэ угуйар. Екатерина Моцева, Александра Хабычарова, Горнай, Чекускай. Москубаҕа буолан ааспыт BRICS Fashion Summit форумҥа Саха сириттэн төрүттээх дизайнердар ыҥырыллан, саҥа коллекцияларын аан дойдутааҕы таһымнаах подиумҥа көрдөрдүлэр. Кинилэр ааттара кимнээхтэрий, мода индустриятын бастыҥнарын кытта биһиги коллегабыт Туяра Константинова көрсөн кэпсэттэ. Биир дойдулаахпыт Мария Саввина оҕо Citizen марканы төрүттээн, бэт ураты суоллаах-иистээх үлэлии сылдьар. Кини кэтиллэ сылдьыбыт муодаттан тахсыбыт таҥастарга саҥа тыын киллэрэн, кэрэ, кимиэхэ да майгыннаабат уобарастары айар. Мария Саввина кубулуйуу саҥа коллекциятыгар балык хатырыгын, былыргы үйэтээҕи таастар оһуордарын, оннооҕор сүөһү уҥуоҕун туттан киһи аймах сайдыытын хаамыытын эволюциятын көрдөрөр. Мин апсайкл методиканы туттан иистэнэбин. Коллекциябын джинсаттан, тыастан, нейлонтан, тирииттэн тикпитим. Онно балык хатырыктарын вышивкалаабытым. Уонна сүөһү уҥуоҕун кыбыппытым. Москватааҕы муода нэдиэлэтин иһинэн ыытыллар тэрээһиннэргэ алтыонтан тахса араас дойдуттан муода экспертара, дизайнердар, тигэр фабрикалар бэрэстэбиитэллэрэ, урбаанньыттар түмсэллэр. Быйыл Изабелла Дордосова Бэс харах диэн коллекциятынан манна төрдүс төгүлүн кыттар. Бу именно харысхаллары эппиппит бэс харах это хаамый күстээх харысхалбыт, хаамый мин таптыр харысхалым. Онтон Александра Корякинаны уонна кини Заза маркатын муоданы кэтээн көрөөччүлэр эксперименнары сөбүлүүр, харса суох дизайнер диэн ааттыыллар. Александра Саха сирин сайыҥҥы киэргэлин сардаана сибэккини уустук иистээх уонна формалаах таҥастары тигэн аппликациялаан хоһуйар. Кэргэним Александра Санкт-Петербургский университет технологии дизайна бүтэрбитэ. Онно ону бүтэрэн баран уже по специальности бэйэтин дьыалатынан дьарыктанар именно вот как дизайнер бренда. Ол уже 2011 сылтан аха дьарыктанабыт бу туһунан дизайнынан. Үс сыллааҕыта арҕаа дойду бреннара маҕаһыыннарын сабыталаан Россияттан барарга күһэллибиттэрэ. Москватааҕы муода нэдиэлэтэ фэшн-индустрия дьоҕус бизнес быһыытынан регионнарга тэтимнээхтик сайдарыгар, атахтарыгар туран эрэр талааннаах дизайнердары, олохтоох бреннары өйүүр уонна БРИКС дойдуларын ырыынактарыгар таһаарар сыаллаах-соруктаах ыытыллар. Туяра Константинова, Айтал Бойтунов, Москва. Күнүскү онуммут тинник, көрсүөххэ диэри.